Anaiza la zay lo mbo bodobodia kanolo tata olo ngorkol zala kara olo ngikitry mangamata olo mangorkol zany agnan mbo mimoe mbo misorira anami vandrivandry kara olo raparaky regny na mangorko zao agnan ave olo mangorkol zany sogny raha miasa fa tsy nify na mirokadrokagna kara olo ndi tsaopika zala kara olo ndi antosy nify na agnan na mangorko za anami anara mangorko mianara mangorko anao aviriko ndraiky anami anara mangorko regny na zany anako tsy me mangorko mangany za tsy agname votondry papana za voty angidigny raha meky azy eke amina anamtadiava olo ampianatra anao ngorko za manokagna aloha za tsy mavita za manokagna aloha za tsy mavita mampianatra anao agnany avena zany karaha mantsimbava ana imbo ndraiky brosy nify za mizaha anakeo agnany na brosy nify natavela tantsirabe igny agny anatsara ny vanga komikomo foratana anako miko misy fananagna olo matsimbava indrindra Madagasikara Madagasikara mbola hely olo matsimbava indrindra magnerigna zao tontolo zao anao voaray tsy salasalagna allo abotero amizay allo mianatra mangoroko amizay faso po tsisy hevitry to la zao ianao ve no mpanjaka anjios karakory la famille jiaby ela tsy tafa mbola magnomagna copie-coller Jesosy Kristy am 2025 raha zao pôzinay zao kosa ngamba tonga de lany 20/20 tsy zany fa sasahiragna kely tam connexion te fa zao efa vovany ologna tratran'le fibrine tellement 49 000 ariary fotsiny de mahazo 100 gigaoctet pendant 1 mois plus installation gratuit merci tellement bon everinareo fa volako nividianako izy zany agnany nivakiky botindraikitry madama anaty vo efatsy vidéo raha tanazany efatsy vidéo poaka tefika